Onjengawe ongikhathalela njalo kanti sengabheka konke Onjengawe ongikhathalela njalo kanti sengabheka konke. Oh, hallelujah, hallelujah. Dumiseni, bongeni njalo yena uJehova ophilayo unaphakade. Oh Jesus, hallelujah, amen. Dumiseni, bongeni njalo unguJehova yena ophilayo unaphakade. Nginikela konke kwami, thatha konke enginakho, ngoba wena Jesu wazi konke ngami. Maye, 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 nginikela Abanye sekulungele kahle. Konke kwami, thatha konke enginakho, ngoba wena wazi konke. Manje mama. Bese sibulisene ke. Siyanamkela ke kulomzi wakonwabisa polisa. Le lo mntu ume phambi kwenu ke nguDosini, ikhaya lapha eXoxwana. Kulanda kuthiwa eMavilini. Kuba uDlamini lona. Ikhaya lingapha ngaseLusikisiki, kodwa ke unomzi olapha eMfungweni. Sikulomzi ke wakonwabisa polisa. Sizawucela ke into yokuba siqale kuqala sinibonise ukuba nguye na, singathi thethani kanti nithetha phezu komntu engenguye. Emva koko ke, xa senigqibile ukwenza yonke ke into ebenifuna ukuyenza, sitsho sithandazeni, sikwazi into yoba sikhululekeni. Nkosi. Siyabonga. Siyavumelana? Siyabonga. Okay, uzawuvumela tata ndiphakamisele. Akho nto izawuthetha. Oh. Ngathandaza qha. Usikhululeke. Okay. Masifale namehlo. Bawethu oyingcwele, bawethu onamandla onke, Yise wenkosi ethu enguYesu Kristu. UnguThixo wena Nkosi, zonke izinto zezakho. Ungu-Alpha, ungu-Omega, usisiqalo, usisiphelo sobomi bethu. Thixo wethu, siyabulela ngale family. Uyithwele endleleni yonke. Ii-brakes, amavili, ii-nuts zabotshwa nguwe. We sprinkle your blood, Nkosi, sisaphuma. Thixo wethu onamandla, sibeka wena kwelaa khaya. Thixo wethu engcwele, iservice yonke, iprogram yonke, siyinikele ezandleni zakho. Ngalo wasifela uYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Amen. Naso ke ngoku stop. Injalo inceba kaYehova kwabamoyikayo. Uyasikhumbulela ukuba siluthuli. Kananjalo uMsindisi wethu uKristu wakubhangisa ukufa, wakhanyisa ubomi nokungonakali ngazo iindaba ezilungileyo. UYehova ukufuphi nabanentliziyo eyaphukileyo, uyabasindisa abamoya ugqobhokileyo, ubopha iintlungu zabo. Khangelani kuYehova nikhaliphe. Ewe, uYehova uzayomeleza intliziyo yenu. Khangelani kuYehova nikhaliphe, uza kuyomeleza intliziyo yenu. Khumbulani uYesu esithi, Yemka yolungisa indawo. Eziqosho ulunge ukuthandaza. Ukuze kube ndikhona nibe khona nani. Khumbulani esithi, Ndishiya uxolo kuni, andiniki njengoba ihlabathi linika. Mayingakhathazeki intliziyo yenu, ingabi nabugwala kanjalo. Khumbulani umpostile uYohane sithi, kanjalo uThixo uzazosula iinyembezi emehlweni enu. Ngabusabakho kufa, ngabusabakho nakukhala, ngabusabakho nantlungu, kuba into zokuqala zigqithile. Looking around, there is no help around. Apha ngaphantsi uncedo alukho, apha ngaphantsi ubomi abukho. Phaya phezulu silangazelela apho wethu umncedi avela khona. Sithandazele Qosho. Thixo wethu olilungisa onamandla onke ongumdala weentsuku nokuthethela kusesixhantini sakhe, siphambi kwakho ekuseni, liwa laphakade, phambi kwakho ekuseni, Thixo wezintlu zakwaIsrayeli, wena ongumongameli empilweni yethu. Silapha kwelikhaya, Bawo namandla onke, sibona le ndoda ingena endlini yayo, Thixo lilungisa, ingena okokugqibela. Siza kuwe ke Nkosi. Bakhalile beve ubuhlungu, futhi kwababuhlungu kakhulu beshiywa yile ndoda, beshiywa ngutata, beshiywa ngumzala, ngumtshana. Thixo wethu onamandla onke, size kuwe nangelo xesha sathi, Nkosi, wena uyawazi amanxeba asezintliziyweni zabo, uyakwazi ukwaphuka kwabo, wena ongumomelezi wabo. Thixo ingcwele, qhubeka nempiliso, Bawo namandla onke. Umsebenzi lo usaqala, yiba nguThixo okhona uzingqinele phakathi kwethu, ube nguThixo othuthuzela olusapho, ube nguThixo obahlalisa ngendlela yokuhlala kwabantu abashiywe sisithandwa sabo. Bawo namandla onke, Enkosi kakhulu, silo samabandla, sibuyisela kuzuku imbeko, mandla onke nobukhosi ngoKristu Nkosi. Amen. Ngoba nikuYehova mhlaba wonke, khonzani uYehova ngomgcobo, nisebusweni bakhe ngendanduluko zovuyo. Yazini ukuba uYehova nguThixo, nguye osidalileyo, sesethethe nabantu bakhe negusha zedlelo. Yazini ukuba uYehova nguThixo, nguye osidalile yo asisithithi nabantu bakhe negusha zedlelo. Ngenani emasangweni akhe ngokubulelana, semakhusini akhe. Inyaniso yakhe ihleli kwizizukulwana nangesisoko. Noko ke udumiso malubekho kuye uyise nakoye unyana nakoye umoya oyingcwele, nje ngoba kunjalo ekuqalekeni, kunjalo kunje kuya komana kuba njalo kude kube ngulaphakade. Njengoba bekunje ekuqalekeni, kunje nangokunje kuya kumana kuba njalo kude kube ngunaphakade. Zamkela kaloku, Nkosi, ndikhangela ntoni na uba ithemba lam likuwe? Ndasidenge, ndathi cwaka, ndathi tuna koko kulungileyo, lwaza usizi lwam lavuka, ndathetha ngolwimi lwam. Yehova, ndazise uba mlinganiso mihlam ungakanani na, ndize ndazi ukunqamka kwam. Inyaniso abantu aba abanayo. The ndisacinga, watsha umlilo, ndathetha ngomlimi lam. Yehova, ndazise ukuba mlinganiso imihla yam ungakanani na, ndiyazi ukuba umhlawuleli wam uhlele ngokuphela, uyasikeme phezu kothula umhlaba. Axeshikweni emva kwentlonzele yam bhujiswe umzimba, uthi noko enyameni yam ndimbone uThixo, mehlo wam amkhangele ngasinguye umbi. Asizanga nanto ukuza emhlabeni, kusekuhleni kananjalo uba ngeke saphuma nanto. UYehova lo benikile, uYehova othabathileyo, malidunyiswe igama lakhe. Noma ungaba mnyama endleleni yakho, bona ilanga kwalanga. Noma ungacinga ixesha liyaphela, kodwa kuYesu kusa, noba kungasebusuku, kuzade kuse likhona ilanga, ewe, ngaphezu kwalanga. Noma ungabukeka ungudeliwe, ungasenamuntu okunakayo, uJesu ilanga, Jesu ilanga empilo yakho. Noma kungabukeka isimo singenalo ithemba, bheka umhlengi wethu, yena nguJesu, Jesu ilanga lempilo yethu. Jesu ilanga, Jesu ilanga lempilo yethu. Lisekhona ilanga, likhona ilanga nangaphezu kwalamafu, ngaphezu kwalamafu. Noma kungabukeka kumnyama, likhona ilanga, lizawuvela ngaphezu kwala. Nawe sowuza konwaba ngoba likhona.